Hello dolok, hai hai lamsugo ani YouTube channel o. Hinkhe dolo tini kaisa video twi phaikha. Hinkhe kaisa bukhukjwkno comment hamya khaijaknai, bo belai kheno jolijakha. Hinkhe a borok rokno bo reply rwkha. Bo Facebook rogo upload khaio video. Hinkhe Sagarika Debbarma hwnwi sinijago Facebook page o. Hinkhe bo ri bara kano, hinkhe tai short short kano ri rok hwnwi comment hamya khailaikha, hinkhe tai mwkhang sitra rok hwnwi comment hamya khaijakha, hinkhe bo jolijaknai a borok rokno bo teisa comment reply rwphiyokha, hinkhe o video no nai naidi, full video no nai naidi, hinkhe norok o full video naikhe hinkhe norok buji manai bo tamo tamo kok sakha, bo tamo tamo kok repeat rwkha a borok je comment hamya khainai rokno. Hinkhe norok full video naidi, hinkhe jara subscribe khaijaya hinkhe subscribe khainadi, hinkhe like, comment tai share khaidi, hinkhe phaidi bisi ler yawi video nailaigana. Ang norokno kaisa kok sana muchungo. Akhini bui buduk tungsa jai ta genji rok chumkha hwnkhe ang norok wansuk tiro sinna le comment bo khailai tiro ang tei hwnkhe no khare khwnadi. Je omai khe chumya rok le behai khe khari thangsa. Borok khe tang bwsai bwsano yakarwi khari thangma khe. Borokno khe tamo hinwi sanai sa, borok khe sinna liya da. Borok khe ri chumui eko ri chumui tongwi de khari thang. Borok bo ri chumya bwlasa omo tei hai khe kaham khe tong bwlasa. Omono khe tamo hinwi sa norok je omo hai khe kholobwi tongnai borok. Are norok je wansugo omtwi haiya bujikha. Norok wansugono omo hai khe ri chumkha hwnkhe sinal wngwi thango hinwi. Are ri chumma bai kunu sinal wngwi thangya saimaka. Ri chumma bo tamo ba amo norok mokol si norok wansukma se. Norok si hamya wansugo hwnkhe. Norok si omtwi hai khe wansugo omo norok wansukma se wansukma. Norok jori se kaham wansukha hwnkhe kaham wngnai, hamya wansukha hwnkhe norokni bepar hai se. Norok sila sa je wansukmani je hinmani rok nang nwngyani. Omo hai khe chumkha hwnkhe no sinal wngwi thango, omo hai khe ya saimaka. Nang nwngyani bui o para rogo waijalai tongmani hinkhe je chumya rok khe omo rokno twina khe norok tamo hinwi sanai sa? Ha? Tamo hinwi sanai sa de? Bui akhini omo hai khe chumma nukha hinkhe no sinal hinwi wansuk tiro. Ri chumma bai kunu sinal wngwi thangya hai se. Omo bo tamo ba ri bo tamo chumna muchungo chumkha, omo kunu phunukna bagwi ya. Tamo yathek yak half pant kankha hinkhe no phunukna bagwi hinwi wansuk hai da. Saka chumkha hinkhe no phunukna bagwi hinwi wansuk hai da. Tamo hino tamo, tamo. O oino jaga o thangwi naidi, oino jaga o haino baire rogo thangwi naidi. Are foreign rok haino se ko buma tiya rok se pant kanwi nai berai tongo. Omo just omo norokni wansukma se wansukma saimankha. Norok omo hai khe chwngno wansuk bwrwi rokno aswk jora twi norok hamya wansukha hwnkha hinkhe bahai khe chwng tongnai do chala. Chwng bahai khe ri chumui tongnai. Agi o hinkhe taisi mar do tabuk khe taisa wngkha. Norok se omo wansukma hai se eko ri pant bara kankha hinkhe no hamya wngwi thang hai ya. Omo ba chwngno muchung muchung kha ta tamo ba. Omo tamo se hino norok se omo hai khe wansuk bwle. Norokni wansukmani kisa kaham khaidi hai je. Norok wansukmani kaham khaikha hinkhe joto borokno kaham khe nuknai, joto borokno norok kaham khe nuknai. Ri ko bara chumui bo kaham khe nuknai, kolok chumui bo kaham khe nuknai hai se. Omo hai bokhorogo hamya mang ta wansukdi hai se. Tai ani bukhugo tai kunu phano phaliya aswk jora nangkha. Ano baksa baksa tamni comment khaidi hinmala. Sitra langmani bukhuk si warmani hin satiro ang norokno sana muchungo. Ano mwtai rok je rohormani ani bagwi aswkno rangchak hai se. Ano bukung bo thik khe rohorkha, bukhuk bo, mokol bo, yathek yak bebak thik khe ri rohorkha. Tai tamsi nang hino, tamsi nang. Ar ko naithogo hinai tamo susai chana bagwi de, susai nungna bagwi de bwtwi naithogo wngwi tamo khainani. Kaham se tongna nango, kaham se wngna nango hai se. Duniya o naithok wngnai tamo sabole aswk tamo khai mankha ba naithogwi tamo wngkha ba naithok bai tamo khai mankha ba. Hinkhe dolok norok nugwi mankha na video, hinkhe norok bahai wngjakha video, hinkhe Sagarika samani, bo comment reply rwmani, norok bahai wngjakha kisa comment khainai sadi, hinkhe jara subscribe khaijaya hinkhe subscribe khainadi, like, comment tai share khaidi, hinkhe tini bagwi aswk mwsani video, next video teisa malai phinai.